Ҫитес шӑматкун ҫӗршывра физкультурниксен кунне палӑртаҫҫӗ. Ҫак кунах пирӗн республикӑра сывлӑхпа спорт кунӗ иртӗ. Ҫавна май бассейнсем, тренажерсемпе спорт объекчӗсем кӑмӑл тӑвакансене тӳлевсӗрех йышӑнаҫҫӗ. Уявра професси ӑстисене те саламлӗҫ. Юрий Сейфуллин шӑпах ҫавсен йышӗнчен. Урамра каникул, ку пикесем вара гимназири спортзалта. Паян вӗсен черетлӗ тренировка. Волейбол ушкӑнӗ Шупашкарти пӗрремӗш гимназире чылай ҫул каялла йӗркеленнӗ. Ӑна Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ учителӗ Юрий Сейфуллин ертсе пырать. Ку ӗҫе килӗштермен пулсан 25 ҫул шкулта вӑй хумастӑмччӗ, пӗлтерет хастар педагог. Мӗн ачаран спортпа туслӑ пулнӑранах пурнӑҫ ҫулне ҫак тытӑмпа ҫыхӑнтарнӑ вӑл. Работа учителя физкультуры. Физкультура учителӗн ӗҫӗпе тренер ӗҫӗ самай расна. Хӑй вӑхӑтӗнче эпӗ Украинӑра тренер пулса тӑрӑшрӑм, Киевра. Ӗҫе килсен малтанах кӗҫӗн класри ачасемпе ӗҫлеме тӳр килчӗ. Ҫапла ман пурнӑҫ кустӑрми ҫаврӑнса кайрӗ те. Шупашкарти пӗрремӗш гимнази волейболисчӗсем район, республика шайӗнче иртекен мӗнпур ӑмӑртӑва хутшӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Хутшӑнаҫҫӗ кӑна мар, ҫӗнтерӳ картлашки ҫинчен те анма пӗлмеҫҫӗ. Паллах, ҫӗнтерӳ тӑрӑшмасӑр килмест, ҫакна волейбол ушкӑнне ҫӳрекенсем аван чухлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тренировкӑсене сиктермеҫҫӗ, тӑтӑшах спортзала ҫӳреҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дарина Игнатьева, Арен Аговелян.